Se ne mogu igrati. Staja sad je. Ja vidim gdje leti. Ja dobro kažem. Ja ovdje u sredini kampa. Žuti Ivana. Idem ja na hvala. Kako mi mene napustio samu? Ne voli. Pa ako nije na plažu da je u kampu ne raspije. Ne, uopće ne bude vremena. Ja sam imam gdje raspije. Šans. Nisam možda jesam. O, lika! Dvojica! Malo vas je za mene. Treći! Ja moram otići pa otići. Evo meni stigu. Bože, sačuvaj. Ja sam već troje gubi. Ja sam rodila jednom. Puta me nekom. Mene puta, izgleda da snajperom ja djelaj sam. Jesi ti u kampu? Ja sam u blok lika. Spasla ti guzove. Skenuo bi te s leđa lik. Šta? Sačkaj da dam vode. Ja imam 6 vode. Držu u zonu, tam dalje. Ja sam rokao u jednom vidu sam jednu glavu. Nemam ja jednu glavu. Evo da ušli u zonu, ne znam. Ja skačem na kišobranu. Ja skačem. Ovaj neki hold. Znaš ono malo prije kad smo tek prvu rundu igrali s ovim ovdje. On sad želi igrati. On sad želi igrati sa mnom, dakle. Ovi žele igrati s... Nisam ja samo, ja sam s ovim ljubičastim. Mi skačemo na kišobran. Nemamo nikog drugog, pa smo zaposleni. Pa skačemo na kišobran. Naučio sam ga kako skoči na kišobran, učim ga sve iz Fortnite. Imamo tek. Dobro, nešto puta na mene. To je na mene. Ima ovo neko... Hvala.
Evo mu kalašnjikova, evo zna kalašnjikova. Ništa, mene se to zna kalašnjikova. Daj ti glasno pusti. Ima mjesto Ja sam pomogao ovom školu. Imam jednu hitnu pomoć. Dvije hitne pomoć. Stolična čoka. Ja sam vidio slikom. Gdje si Danjele? Evo me. Ja s vama zagledam. A gdje je Ivana tvoja? Bravo. Ja i ona ti vamo zajedno igramo. Jer ako je sve našu, ubiju jednog ujika. Ozbiljno. Ja. Imaš vjerovat? Ja ubio 4. Ja gledam. Ti si bio za 4 zato što ti se počeo na paru. A ona je nije htio s vama nego došao prema meni, dao mu i bačio mu zlatnu pušku. Šta ba, duš igre, još želi sa mnom igrat. Super. Sad možemo igrat 4. Samo ga prebacimo. Ne treba. Ja sam našao nekog ujika i namjerno sam pucao lažnog ujika i on stavio ispred lažnog ujika. I evo, uspio sam ga roknuti. Rokni dvojku. Ja ne želim. I roknuo sam već 3. Bog. Možda tu bi lažni lik. Nije, nego ja preživio i ubio ga ja.
A skoro smo isti koliko smo ubili. Ja sam ubio trojicu, ti četvorojicu, Ivana Nova, Ljubčarski koji je došao s nama igrat, želi s nama igrat, on ubio 0. Uvijek kuca. Ne, men dolazi ne me dolazi nas. A ja nisam definitivno. Ko mi bacio kuću? Ja nisam. Jes ti, a šta radi nego si ti? Zezao sam se. Što je zaplesala riba? Bravo! Ja sam prije bio ekstra. Šta si sad? Sad sam malkice ekstra jer mi je teško kad igram s velikim i to je tako. Uj, bulkice. Šta sam napravio? Ima da neko umre. Nisam ja, ali vidim ujka. Gdje? Vidim ga tamo na planini, zato treba snajpera, ja imam. Joj, vidim ga uskače u grn. Sad trči, jao, nemoguće ga je, ako je ubit. Ako je, baš ga bi ga Ivana mogla. Joj, vidim ga kako ću ga sad lansirati, tu ne mogu. Rasipet cestom. I ništa. Ode ovo jedan za njim Boga pita. Nisam očuo. Ivan Bone. Boga pitaj. Šta je sad? Oj. Tada! Hvala Leo. Kako je maglušno? Znam, maglušno. Daj, ja zašto. Sve bolje. Nije ona puna, ali eto se zašto. Evo vam pored Ivane. Evo pored mene svijetli. Joj, zalazak. Pa zanimljivo, zato što to krene kad je zalazak sunca. Sad je zalazak sunca. Ja. Da. Privlačiš pažnju. Privlači se zalazak sunca. Ima još 25 igrača, Bože, dragi. Bilo bi dobro da sam uspio. Možete vjerovati gdje smo. Blizu grada. Evo nas u jednom gradu. Malo smo mi jednom bio kad smo imali neki. Joj, ne vidim oko mraku i magli. A vidim da se ljudi putkaju. Taj nekakav što skače, ja mu pušam.
Joj, on skače, da koji ne mogu cigaju. Ko vukate, kolenko, ja. Joj, kron. Nauzio mi ovaj nač. Sve živo, ja sam čuo iz stana se nežio. Oživo. Evo ti mjesa. Uzmio na nežio. Puta, bolite. Kome noći? Nekome noći, nekome bazi. Evo me opet je nekog domaćina. Evo me opet. Joj, ne možemo, Ivana, smetaš. Evo življavam te ja. Neko puta na mene. Joj, trpim. Ti dok si šlo ono. I ja sam šišao. E, to sam vidio. Ubio njega. Ja. Samo moći. Ej, igra. Ja sam htio da podnesem tebe i naležim tu kraj tebe. Jest? Što ti ja nam tužiš? Bravo. Utužio mi se. Roki ga 25. Jezva! Svaka čast! To je ova cura pomogla. To znači da je stavio krv. Ja, Adam živite. Tebi ti, daj, ne prekni. Ko je koliko koga ubio? Ne znam. Ne znam.